la verdad que no, la verdad que bastante respuesta de todos los pacientes, acuden bien protegidos, a su entrada se les entrega una botella de agua y entonces están hidratados desde el momento que llegan hasta su tiempo de espera. Por las medidas sanitarias y por la difusión que se ha tenido, se ha invitado al paciente, se han hecho informes, información, invitación al paciente para que acudan desayunado. Los pacientes crónicos que toman algún medicamento, que vengan con su medicamento tomado, que traigan sus sombrillas, sus sombreros, etcétera, para que se protejan del sol.